Finn ariv 7 er, ler pou Biltin an Kreol lor MBC. Mersi pou fidelite. Anou get ansam somer sa edision la. Festival indien Vishwarang ki'nn fer dan Moris finn regroup pre 150 delege etranze pandan 3 zour. Pandan klotir sa festival la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn afirme ki so gouvernman finn touzour travay an faver lavansman lalang hindi ek bann lezot lang ansestral indienn. Dan Taharbag, dan Port Louis, sa samdi la, Premie Minis finn rasire ki gouvernman pou kontign ena mem konsiderasion pou tou bann kominote dan Moris. Sef gouvernman ti pe intervenir pandan enn dezene organize par Saudi Arabia Friendship Association of Mauritius. Finn prezant Anil Gayan kouma kandida morisien pou prezidan Komision Linion Afrikenn. Bann eleksion pou sa post la pou fer an fevriye 2025. Ek laba deor dan Brezil, enn avion finn kraze ek 61 dimoun finn perdi lavi. Madam, misie, bonswar. Finn ena yer swar dan MGI Moka klotir festival indien Vishwarang. Premie Minis ti invite doner. Li finn afirme ki so gouvernman finn touzour travay an faver lavansman lalang hindi ek bann lezot lang ansestral indienn ek osi ris leritaz kiltirel ki finn lege par nou bann anset. Pravind Kumar Jugnauth finn osi koz lor langazman plizier linstitision dan promosion bann lang, bann kiltir ek bann valer ansestral, ek osi lintere ki finn demontre par plizier dimoun pou lansegnman Bhojpuri dan bann beitka. Sef gouvernman dir osi ki ti enn privilez pou akey sa festival la dan Moris, enn festival ki pandan 3 zour finn regroup pre 150 delege etranze depi enn vintenn pei. Nou fer lepwin. Vishwarang. Moris finn akeyir sa lane la siziem edision Festival Indien Vishwarang. Sa inisiativ la de Liniversite Rabindranath Tagore dan Lenn, so bi se promouvwar lang ek literatir hindi ek selebre kiltir ek bann ar indien. Seremoni klotir finn fer yer swar dan MGI dan Moka. Invite doner, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, finn soulign langazman so gouvernman atraver diferan institision kouma World Hindi Secretariat, MGI, RTI, Hindi Speaking Union ek MBC dan promosion bann lang, kiltir ek valer ansestral. Mauritius में आप सब का स्वागत है। I am proud that several institutions in our country are actively promoting Indian languages, amongst which Hindi and Bhojpuri are the most widely spoken. These collective efforts remind us of the famous adage, "बूंद बूंद से तालाब भरता है।" भाइयों और बहनों, my government has been working steadily to promote our ancestral languages. Just like any other ancestral language, Hindi enjoys a privileged status as far as formal teaching is concerned. The subject is taught in all primary and most of the secondary schools as well as at tertiary level. I announced last year that the teaching of Bhojpuri will be introduced in our baitkas. This project has taken off, and there are many people who have expressed their interest to learn Bhojpuri through baitkas. Mesaz Premie Minis indien Shri Narendra Modi finn osi lir pandan seremoni, dan lekel sef gouvernman indien finn exprim so satisfaksion an se ki konsern langazman Moris dan promosion bann lang ek kiltir indienn. Osi o program, lansman d'enn liv intitile Videsh Mein Hindi Patrakarita ek lansman enn magazinn konpile par Hindi Speaking Union. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi remet Vishwarang Bhasha Samman a wit benefisier pou zot kontribision dan promosion bann lang, valer ek kiltir indienn. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rasire ki gouvernman pou kontign ena mem konsiderasion pou tou bann kominote dan Moris. Li ti pe intervenir sa samdi la dan Tahir Bagh dan Port Louis pandan enn dezene organize par Saudi Arabia Friendship Association of Mauritius. Pravind Kumar Jugnauth finn presize ki li pou kontign travay pou promouvwar transmision bann valer ansestral. Li finn osi evok konsolidasion bann relasion ant Moris ek Larabi Saoudit. Dan Tahir Bagh dan Port Louis, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti invite Saudi Arabia Friendship Association Maurice. Sa lasosiasion la ti osi invit bann pelrin ki finn fer Hajj sa lane la. Sef gouvernman finn notaman salie lespri sakrifis bann dimoun ki finn fek konplet sinkiem pilie Lislam. Pou sa pelerinaz la, bann lotorite ti gagn 1650 viza. Premie Minis dir ki Moris se sel pei kot kota finn ogmante pou Hajj. Mo bizin dir mo satisfe ki mo trouv lane apre lane nou pe ameliore. Nou ti parmi 27 pei lor 85 pei e nou finn reysi konplet donk tou bann demars, bann formalite, lexersis viza dan dele ki bizin. E donk, mo bien fier ki donk Moris inn et rekoni pou sa travay ki lorganizasion finn fer. Pravind Kumar Jugnauth finn par ayer evok prezervasion bann valer avek ogmantasion sibsid ki'nn akorde a bann organizasion sosio-kiltirel. Li finn sort 73 milion roupi an 2014 pou pas a 200 milion roupi sa lane la. Premie Minis finn osi dir ki li fer li enn devwar prezid bann diferan task force pou organizasion bann fet relizie e ki finn dir ki bizin fer tou pou prezerv larmoni ek lape isi. Parski kom enn pei kot ena diferan kominote, nou bizin montre ki nou ena respe pou sakenn dan nou. Respe pou sakenn so kiltir, so relizion, so tradision. E dayer, se sa ki fer labote de nou pei. Le gran relizion pratike dan nou pei e nou viv an pe e an armoni. Mwa e mo gouvernman, nou pou kontigne donn konsiderasion a tou kominote dan sa pei la. Parey. Aprofondisman bann relasion avek Larabi Saoudit finn osi evoke par Premie Minis, ki finn koz lor bann diferan proze ki finn finanse par bann lotorite saoudienn. Pravind Kumar Jugnauth finn osi zwenn bann Haji ek zot pros ki ti fer deplasman dan Port Louis. Mo bien kontan, bien. Se enn gran zafer, enn defi realize. Dan Port Louis touzour, lanbasader Moris dan Emira Arab Ini, Shaukat Ali Soodhun, finn dir ki deza Moris asire pou gagn 1500 viza pou prosenn pelerinaz Hajj. Li finn osi koz lor soutien finansie Larabi Saoudit dan realizasion bann proze infrastriktir, parmi baraz Rivière des Anguilles. Anou ekout li. Louvertir de nou lanbasad dan Riyad depi 2017 finn zwe enn gran rol dan ameliorasion avek Larabi Saoudit dan plizier domenn, tel ki lasante, spor, konstriksion bann drin, konstriksion bann lozman sosio. Pou le Rivière des Anguilles Dam, 168,5 milion de dolar inn aprouve pou Lil Moris. Sel pei dan lemond gagn 10% ogmantasion lor kota de viza. Nou'nn gagn mo let avek Larabi Saoudit, lotorite pou le kota. Savedir mo'nn gagn lasirans de 1500 inn fini gagn. Me Premie Minis pe fek dir mwa, Shaukat, to pa aret to promet 1500. Non, non, PM, ou bizin donn mwa rekomandasion ki ou ti donn mwa, ale, bizin demann 2000. Dan Bangladesh, Mohammad Yunus, ki finn fek nome dirizan interimer, finn fermeman kondann bann latak kont bann minorite indou. Li finn menas demisione si sa napa arete. Bann Indou, ki reprezant 8% popilasion, 170 milion, ape sibir bann violans depi ki ansienn Premie Minis finn sove, alor ki bann Indou ape manifeste pou denons sa bann latak la ki finn fer plis ki 230 mor. Bann lider mizilman ek bann etidian ape protez bann tanp indou ek bann minorite. Aret bann atak kont bann Indou ek bann lezot minorite, sinon mo pou demisione. Se bann mo Muhammad Yunus, nouvo dirizan par interim dan Bangladesh, ki finn resaman port serman. Li finn fer apel a lafin tou kalite violans ek bann atak kominoter ki finn koumanse fer inpe zour de sela zis apre demision ansienn Premie Minis Sheikh Hasina, ki finn sove depi sa pei la. মানুষকে আক্রমণ করছে, ঘরবাড়ি জ্বালিয়ে দিচ্ছে, সম্পদ জ্বালিয়ে Zot pe atak bann dimoun, bril bann lakaz, zot pe fer bann vol, zot pe vandaliz bann biro ek zot pe atak bann minorite. Indou, Boudis, Kretien, Ahmadi, zot tou pe gagn atake. Sa form parti d'enn konplo de nou bann lennmi. Nou responsabilite se protez tou dimoun. Tou dimoun se nou bann frer, ser. রক্ষা করা সবাই। Depi le 5 out, bann Indou zot bann lakaz finn detrir, epi bann radiko islamis finn fer bann atak kont bann tanp relizie. An 5 zour, plis ki 230 dimoun finn mor. Parmi enn de bann atak, ena 16 mwann ek bann disip depi enn tanp ISKCON dan Meherpur ki finn bizin sove ek al kasiet dan enn lot plas apre ki bann la finn detrir zot tanp. Bann atak kominoter ki finn kondane par l'ONU e ki finn provok enn azitasion sosial ek politik. Apre sa, bann milie Indou Banglade finn desann lor sime dan Dhaka pou proteste kont sa bann atak la. Dan plizier bann lavil dan pei, bann lider mizilman ek bann dirizan de bann mouvman etidian finn pran linisiativ pou protez sa bann tanp indou la ek osi bann legliz. Arme de bann baton, zot finn form bann serk proteksion otour bann sit relizie e zot finn resi protez sa bann plas la, me pa partou zot finn kapav fer sa. Plizier bann foto de bann serk de bann zenn etidian ki pe protez bann tanp pe sirkile lor bann rezo sosio. প্রথম কথা হলো, আপনারা বিশৃঙ্খলা থেকে দেশকে রক্ষা করেন। Mo premie mesaz se ki zot protez pei kont dezord ek intolerans. Nou bizin retablir konfians. Lord piblik, li nou priorite absoli. Tan ki lord piblik napa pou retabli, nou pa pou kapav avanse. Mo demann tou bann konsitwayin fer ansort ki personn dan pei pa gagn atake. Premie Minis indien Narendra Modi finn felisit nouvo sef gouvernman interimer Muhammad Yunus pou so mesaz. Li finn exprim so lespwar pou enn retour rapid a la normal e li finn fer apel a proteksion de bann Indou fas a bann atak sible kont bann kominote minoriter. Nouvo lider sa pei la, li enn serser iniversiter. Devlopman depi anba pou fer progres demokrasi ek bann drwa de lom, se vizion limanite par Profeser Muhammad Yunus. Profeser Yunus finn fond an 1976 Grameen Bank. Li finn fer mikrokredi d'enn instriman vital pou lit kont lapovrete. 30 an pli tar, Komite Nobel finn rekonet sa proze kominoter la e finn donn li prestizie pri Nobel de la Paix. Mo retrouv ou apre enn poz pib. Mersi ou pe swiv nou biltin an kreol. Dan kad Adi Pathinettam Perukku, finn ena zordi enn seremoni relizie dan Veeramakaliamman Kovil dan Le Hochet, Terre Rouge. Finn ena bann lapriyer pou invok proteksion ek benediksion divinn pou bann koup. Se limem Bondie lafors, kouraz, larises ek lasante. Li sirtou konsidere kouma sel ki detrir bann fors dimal, bann maladi ek osi negativite dan lavi bann devo. Dan Sri Veeramakaliamman Kovil dan Le Hochet, Terre Rouge, priye dees Kali dan tou so splander. kominote tamoul ape observ an se moman Adi Padinettam Perukku. Sa period la, depi mi-zwiye ziska mi-out, li marke par bann priyer anver dees mer Amman pou dimann li so proteksion. Bann devo profit osi pou fer bann ofrand pandan sa mwa la. Enn evennman ki finn reyni bann koup. Bann devo finn rann omaz a toutpwisant dees lenerzi Parashakti, pou ki, par so lagras, larmoni regne touzour dan lakaz. Mo ti ape dir ou li dan tit, finn prezant Anil Gayan kouma kandida morisien pou prezidan Komision Linion Afrikenn. Pou ena bann eleksion pou sa post la an fevriye 2025. Finn ena yer enn seremoni prezantasion dan State House an prezans bann diplomat plizier pei ek osi minis zafer etranzer Manish Gobin. Anil Gayan inn prezant enn program konpoze de plizier pwin pou so aksion lor kontinan afrikin si li eli prezidan de la Komision de Linion Afrikenn. Eleksion la pe fer an fevriye 2025. Bann kandida ti ena ziska 6 out sa lane la pou soumet zot kandidatir. Kat pei, Moris, Djibouti, Kenya ek Madagaskar, inn prezant bann kandida. Le continent africain est très important pour le monde et malheureusement, le continent africain a beaucoup de zones où il y a des conflits, beaucoup de réfugiés et beaucoup de gens qui sont déplacés. Ça pose un problème de la paix et de la sécurité. Si je suis élu à la tête de la Commission de l'Union africaine, ça va être ma priorité de apporter un peu d'ordre dans ce désordre qu'il y a dans, pas partout, mais dans certains pays en Afrique. Pandan enn seremoni a la State House, minis de zafer etranzer Manish Gobin inn prezant Anil Gayan kouma kandida ideal o pos de prezidan de la Komision de Linion Afrikenn. Prezidan Larepiblik, Prithvirajsing Roopun, inn port enn toast. Republic of Mauritius and our beloved continent Africa. Ek inn invit bann ki ti prezan pou aport zot soutien o kandida morisien. Eleksion pou pos prezidan de la Komision de Linion Afrikenn pou ena lie a Addis Abeba an Etiopi le 25 fevriye prosin. Nouvo prezidan la pou siksed a Moussa Faki Mahamat. Lekip ansam avek CSU ti azordi dan Tranquebar kouma sak semenn. Sa ti enn lokazion pou bann abitan zwenn bann reprezantan plizier departman gouvernman. Lekip CSU ti dan Tranquebar sa samdi la. Lokazion pou bann abitan pou rankont plizier linstans Leta pou fer par zot bann doleans. Gouvernman inn aport enn tipe nou, enn tipe bann servis pre avek nou abitasion, me nou pe esey donn nou tou, donn tou bann departman nou bann problem ki nou ena, nou pe get enn tikou si pa li kapav rezoud a la manier ki bann abitan isi pe expek. Nou finn fer enn aplikasion pou gagn enn tank. Bien bon, tou pe bien pase, me mo bien kontan. Très bonne initiative. Merci à tous les conseillers municipaux pour leur participation. Merci à tous les stands présents, à tout le personnel de se déplacer pour un samedi. Mo okip enn lasosiasion de trwaziem az de 80 personn. Nou remersi le gouvernman, e nou remersi tou bann personel ki'nn bien devre, sirtou enn samdi, inn bien vinn donn nou enn koudme. Bann invite prezan finn koz lor devlopman infrastriktir dan larezion. Zot finn osi revinn lor bann mezir sosial pou ed bann dimoun nesesite. Bann proze ki pe fer an plizier faz, me se an tou ka bann proze de drin ki tenir nou enormeman a ker, parski nou konn soufrans bann abitan de larezion isi, kan ena bann gro lapli dan larezion de Tranquebar. Aujourd'hui, l'activité et l'intervention, c'est centré dans l'endroit par rapport à bann aksion sosial, à bann aksion infrastriktirel, bann devlopman infrastriktirel, e osi donn sa landrwa de Tranquebar la enn lokazion pou gout enn tipe bann servis ki le gouvernman, le PMO ofrir dan landrwa de Port-Louis, de Tranquebar. Nou biro, li travay pou proteksion zanfan de 0 a 18 an. Me la, pou lemoman, nou pe rod fer enn kolaborasion avek CSU e nou pou desann dan landrwa pou ansam nou gete kouma nou kapav ed CSU. Nou ena plis de 315 000 ticket sur le portail bann konplint, seki interesan pou dir ki li rezoli a 92 %. Zordi, nou finn gagn enn santenn de sitwayin ki finn zwenn nou bann lekip CAB pou fer zot bann konplint. Sa samdi la, sa levennman la finn fini par enn program rekreatif. Semenn prosenn, CSU pou dan Katser. Bann nouvel deor, dan Sao Paulo, Brezil, 61 dimoun finn perdi lavi dan crash enn avion. Ti ena dan avion la 57 pasaze ek kat manm lekipaz. Bann lotorite lokal dir ki pena okenn sirvivan. Ek pou toutswit, bann nouvel letan, sitiasion zeneral, antisiklonn dan sidest Maskaregn ape mintenir bann alize modere lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er. Aswar, letan pou mi kouver avek ti lapli lor bann oter. Dime gramatin, letan pou kouver avek inpe lapli, sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Lazourne, letan pou mi kouver, lamer pou move andeor brizan avek bann laoul 2 met 50, bann sorti an otmer dekonseye. Mare ot dime 4 er 7 ek 4 er tanto, mare bas 22 er 20 ek dime 9 er 42, soley pou leve dime gramatin 6 er 34. Madam, misie, nou finn ariv lafin sa edision la. Mersi ou finn swiv li. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bon wikenn lor bann senn MBC.